Salam, Horas, Damang Dainang, kita akan mulai acara kita. Kita akan memulai acara kita. Mari kita fokus untuk memuji dan memuliakan nama Tuhan. Mari demahita. Hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tod di porbadia, na tumop palangit dohot tanoon. Amen. Songonodo hata ni Tuhan Jehovah, manang ise nama melehon hamauliateon, ido napasangap au, jala mabait dalan, asa hupatuduhot tu ibana, hatuaon ni debata. Haleluya. Martangiyang mahita. Ale Tuhan debata, ama namin na di banuagijang, hupangido hami matuho, sa ilehon matuhami tod di hasittongan, dohot dame. Asa takas huboto hami nasa lomo ni roham, jala urupi mahami, mangulahoni siyan nasa gugunami. Marhite-hite anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Mari dimainkan.
patik ni debata dihita sadarion imanatar surat sia nadung-adung tolu mulai sia 22 rodi 20 tolu Asia sini Jahoba sabingdo ubaiso harusun siap hami aidang marpasohotan asini rohanai mulak ratado itahe ganuk sugut gudang matutu habonaronmu rap mahita martangi yang mangido gugu sian debata laho mangulahon naho barto patik nai ale Tuhan debata sahi pargugui mahami mangulahon naho barto patik amin. Mari dimahita. Huriani Tuhan Yesus Kristus. Tapasere marohata dia dopan ni Tuhan debata laho manopoti dosata. Ale amanami jala debata nami na di Banua Gijang. Pargugo naso hatu dosan pardenggan basa. Doho jala rodi saliling-liling na do asini roham. Sai marpamuati maroham di hajahaton nami. Jala sai unang beingot akka dosa nami. Ay jut dohami mardosa maradopokko.
Jala jot do husungguli hami rimasmu marhite sian pangalasion nami di hatam. Ali Tuhan Jehovah, sayunang paingot-ingot pangalasion nami, unang alang asini roham, sayuru pimahami, ho ali Tuhan de bata hatuan nami, palua hami, jala sesa dosa nami, ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Songonodo di dok Tuhatta Jehovah. Nunga diarsahi hoa umarhite akka si anakka dosam. Jala nunga dilojai hoa umarhite si anakka hajahatonmu. Au tutu. Au sadiri menelesai akka pangalasim. Ala ni hadiriokku. Jala dangbe hupa ingot-ingot akka dosam. Hasangapom ma di debata na digijang. Amin. Maria de Mahita. Tajahama hatani debata turpuk di hari Minggu ke-10 pasapuluhon dung Trinitatis on. Iman atar surat siat sada Tesalonik 5 ayat 12 rodi 24. Wele helek hami mahamu aliak kadongan. Tadda hamu ma akana makkalojahok kamu. Akana mangulahok kamu marhite-hite Tuhani rodi akana paingotok kamu. Alai huapoi hami mahamu aliak kadongan sai paingot tamu ma akka naso maradat apuli hamu naso hamu akka siotik roha aju hamu ma akka nagale labas maro hamuna doppa saluhutna. Totong mahamu marlas niroha. Madok mauliate mahamu siala saluhutna. Ai ido dipangido debata siak kamu marhite-hite Kristus Yesus. Unang learo hamuna depanuri rangon. Pasidik kamu ma nasa rumang ni naroa. Haposado ibana nang majo hamu say pasauton na doi. Songoni masahat na martua ma akan atumangi hon hatani bata jala naupeotsa. Amin. Mari de Mahita.
hatid kuma hata hapor siaw tay songonnya di hatid kon di dongata sa hapor siaw di portibion rakma hitamadok au porsea di debata Jehovah ido ama pargogo na suhatu dosan na tumo palangit dohot tano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah na sasadai imanat ni tumbuhan ni si Maria na gabe-gabean siya tod di porbadia adorang sohabubuhan ido tuhata na tumaon na bernit di panguhuman ni Silatus na mate tarpajal do ibana di hau pinarsilang na tuat tu banua toro dung ditanom na mula na mangulu di hari patuluhon na manai tu surgo lau undul sisiamu ni debata Jehovah amanai pargogo na sohatu dosan ni disimai banai pemamula sugut tu tanoon manguhumi halak na mangulu doho na mate au porsea ditoni porbadia jala adong sada huria nabadia huria hatopan yala Kristen akan nabadia doho dihasani dosa doho nah daging ngulu dosa kok daging ni halak naung mate doho dihanguluan sabi tapasaha matiki tukor remaja.
Pinasa matik-tiki tu inang Kor Marpelos.
Pinasaha matiting naribaton ni inata situa boru tabarat. Shalom Mamanginang, selamat hari Minggu, selamat beribadah, Tuhan Yesus memberkati. Naing patakason nami matikting ni huriata di bagasan mingguon ima 24 Agustus 2025. Naparjolo, goar ni mingguta sadarion ima minggu pasapuluhon dung Trinitatis. Topik jamita, asi ni roha ni Jahoba hot ro di saleleng ni lelengna. Napaduahon dadanak nasorang. Di hari Kamis 21 Agustus 2025 nunga di basa-basa ho tuhata sadada danak boru tu keluarga ni Amang Chandra Danopa Siringo-ringo Inang Lisnawati Sianturi registrasi KK 0404 Sian Sektor Galilea Hipasdo danaki suang songoni nang natorasna. Napatuluhon amplop dana. Di hari Minggu sadarion 24 Agustus 2025 di parmingguon manogot dohot arian di patupa huriata do papungo amplop dana tu operasional huria. Napaupaton PHD lansia. Di hari Senin Marsogot 25 Agustus 2025 masuk pukul 10.00 wita di Patupa Huriata do PHD seksi lansia maringanan di Sopometmet. Pinangidohon matusude lansia ni Huriata asa madohoti ulauni. Napalimahon partangyangan sektor. Naparjolo di hari Selasa 26 Agustus 2025 di sektor Sion maringanan di bagas ni keluarga Amang Petra Hari Dosan Manuarea Inang Susi Mona Duma Sihombing alamat Perumahan Balikpapan Baru Vancouver HL nomor sada. Paduahon di hari Rabu 27 Agustus 2025 di sektor Bethlehem maringanan di bagas ni keluarga ni Amang Hatigoran Roy Pandapotan Sihombing Inang Rizda Haulina Pangaribuan alamat Jalan Sarifudin Yos Perumahan Regensi Tapak Siring Blok CE nomor sada nomor 14 RT 42. Pinangidohon matusude ruas sian sektor Sion dohot sektor Bethlehem asa madohoti partangyangani. Paunopon panitia tahun transformasi HKBP Balikpapan Baru 2025. Naparjolo Bajar sektor dohot parkir. Mamuka Minggu sadarion 24 Agustus 2025 dung sipul parmingguon manogot dohot arian bajar dohot parkir di Patupa sian sektor Sion. Minggu nanaeng ro 31 Agustus 2025 sian sektor Bethlehem. Napaduahon iuran pembangunan gereja. Ganup keluarga asa pasahaton iuran pembangunan godangna Rp1.000.000 ditaba sukarela jalaboy dicicil 5 hali. Sahatu minggu sadarion nunga adong 173 kepala keluarga sian 342 kepala keluarga manang 51% naung manggarar dohot macicil. Napatuluhon pertandingan poli. Minggu 24 Agustus 2025. Grup putra semifinal lower. Bethesda versi Galilea pukul 15.30 WITA. Wasit Sada sektor Nazaret.
Wasit 2 sektor Bethlehem, Lesmen sektor Sion. Grup putri semifinal lower. Galilea Persission pukul 16.45 Wita. Wasit Sada sektor Bethlehem, wasit 2 sektor Bethesda, Lesmen sektor Nazaret. Napaupaton pertandingan catur. Minggu 24 Agustus 2025. Sion Persi Bethesda semifinal lower pukul 14.00 Wita. Wasit sektor Nazaret, sektor Bethlehem, sektor Galilea. 5 gala dinner. Gala dinner di Patupa di hari Kamis 4 September 2025 di Nusantara Bayrom Hotel Maxwan mulai pukul 10.00 Wita dengan harga tiket reguler Rp250.000 per kursi pre-dinner. Tiket reguler naso targa disdope adong ono puluh pitu tiket sian total 222 tiket. Onom kupon door prize. Sada buku marisi 10 kupon argana Rp100.000. Turuas nihuriata narade mangalehon hadiah door prize. Boy ma menghubungi panitia manang admin nihuriata. Papituhon pas pesenso dohot merangkai bunga terlampir. Papituhon perlombaan napinatupa Kementerian Agama. Di hari Jumat dohot Sabtu 20 sia sahat 30 Agustus 2025. Borhat do seksi sekolah minggu doho seksi remaja laho madohoti lomba cerdas cermat Alkitab dohot pokal Solo napinatu pani Kementerian Agama. Napa waluhon surat na masuk sian pusat dohot distrik terlampir. Napa siahon ulang tahun kelahiran dohot perkawinan. Parhalado doho sude ruas nihuria pasahaton. Selamat ulang tahun kelahiran dohot perkawinan tu sude ruas di HKBP Balikpapan Baru. Nama kalason di Bagasan Samingguon Ima 24 Agustus sahat 30 Agustus 2025. Hatanine bata namandok. Sai dilehon matuho si subut roham. Jala di pasaut nasa sakami. Pesalmen 20 ayat 5. Napa sapuluhon. Data ulang ruas. Bibel dohot bukuende. Warta keuangan huria. Warta keuangan panitia transformasi. Warta keuangan panitia pembangunan. Warta keuangan tim diakonia. Iuran diakonia. Poti parasian. Kerapihan persembahan, syarat mendaftar jadi anggota jemaat baru, boy mata jaha di grup WA HKBP Balikpapan Baru, dohot sektor, manang link database HKBP Balikpapan Baru. Songoni matikting nihuriata di Bagasan mingguon, di pasu-pasu tuhata mahita saluhutna. Amin. Pinasa matiki tukor ama.
Mari de mahita sambil memerdalan kantong persembahan amplop warna biru. Martang yang mahita, ali jaho badai batanami para si rohana sumurung, naing tumangyo kata mahami salhuna di bagasan parmingguan di tikyon. Saito dimna badai menamang raja rohanang pikiran nami, asalam watu si hami hatam. Jala to dimina patau ko kami salhutna, lahu mangulaho katamu di ngulu nami si kano pare. Mangasahon anakmu Tuhan Yesus Kristus martangia kami Tuho. Amin. Horas marhita salhuna. Hurian itu hata ni debata nagabe turpuk jamita di parminggota sadarion ima di minggu pasapuluhon dung trinitatis tersurat di Pesalmen 100 mamukama sian ayat 15 sahatro di ayat 10 tajahama secara responsoria. Songo duhu-duhu do ari-ari ni jolma nagali
Marbunga ibana songon bunga di ladang. Allah yang kuasi ni rohani Jehovah, sian saliling-liling na do, rodi saliling-liling na, diakan na makabiari ibana, jala hati goranna, marnini marnono. Ima sahatna. Hurian itu hatta na dihaholongi Yesus Kristus, di parsaurata di bagasa tikyo nakamanginang sade de pujiado anggo pesalmen 100 tuluon aladung mulak bangso Israel sian habuangan ala yang go secara pembagian nadong do tulu bagian di banan alai nagabe turpuk jamita dihita di bagasan tikyon di patorang do bohado hadirion ni hita jolma diadopan ni debata jala bohado debata marado pokita tabereng dinakengani naung tajaya manginang idokodo songon duhu do ari-ari ni jolma nagali marbunga ibana songon bunga di ladang. Setiap kita manusia digambarkan seperti rumput dan juga seperti bunga. Partikianna dang leleng satu kido nguluna di portibion. Setiap kita manusia punya yang namanya tanggal lahir. Jala ditikina muse adong do tanggalna moding. Kita punya waktu yang terbatas di dunia ini. Martiki do hape. Pola di barhon songo duhut-duhut. Beda do duhut-duhut, beda do mulu hawa de. Mulu hawa dong do na mangulu sampai ratusan tahun. Ale yang duhut-duhut dang leleng ngulu ni. Nang dia ka bunga-bunga pe molo tabereng. Dang leleng tong nguluna. Goda ngado bunga saya marbunga ibana malos laos mate. Manusia itu fana. Hidupnya hanya sementara di dunia ini. Terbatas do hape yang kujungulu ni hita jolmaon. Kita diberi kesempatan untuk bisa terlahir di dunia ini, menjalani kehidupan di dunia ini, tetapi pada waktunya nanti kita juga akan berakhir dari dunia ini. Torok do molo sinukun, mabiar do molo borhasia portiu mabiarin nate. Apalagi molo dibagi berita cara orang bagaimana hidupnya berakhir itu kalau ada yang tragis unang mana soninya tabu mahadop parlok unang apala sape songoni. Bahkan mungkin kalau sudah melihat orang yang sudah sangat tua nang peta parsita doang manginang siga jangumur ita sude ale molo pola nunga di hatuonna serba syurupan nama sude apalagi molo di podo mas sude ngatur orang-orang madokonate haduan ngang pala sape songoni ba kamar dosa ya kaenak kone kapinopari ina. Bisa jadi ungkapan yang seperti itu terucap. Molo di parturus pesongon bunga-bunga itu menunjukkan keindahan. Alai tabereng maka bungai dang leleng bagak do bagak. Alai satokit do. Kita punya yang namanya masa muda. Alai boy bertahan terus masa mudai daun. Molo dileho do dihita gajang ni umur, kita melewati masa muda, masuk do tu masa tua. Sekalipun banyak perawatan-perawatan yang digunakan supaya fisik ini terlihat lebih muda, tetapi yang namanya tua itu tidak bisa ditolak. Tidak bisa kita hindarkan. Ada masanya masa muda, ada juga masanya masa tua. Dang bertahan salilingna. Nang pejojo tita molo makatai do takadongan ate tabaposo hoba. Inna. Ali dihatama. Ala yang gusa sitongna. Martabado muri tabbado hatwaoni
dang lalap pita di bagasan haposoon. Punya waktu. Tiki marbunga-bungawi, ulido, dipuji-puji do, lomodo rohani sudi halak mamereng. Tapi ternyata ada masanya juga. Dia pada akhirnya layu. Martikido dia kapar kerejuan dengan aka pangkata, dengan aka penghasilata. Tetapi apakah itu kekal? Tidak. Marmasa do, martikido, marperiode do. Adong do tingkinya diangkat, alai adong do musai masa habis jabatannya. Terus manajer, daun, adong do masa pensiunna. Margati dong musai itu akan sudut na asing, sudut na poso. Dang selama na hot di ibana hasangapuni. Dang selama na hot di ibana jabatani. Sekalipun pada waktu itu semua orang memujanya, memujinya. Alai martiki do, martiki. Anggona jolo di haposoni rapido pe akaiponi manginangate. Anggola matua do. Ngaboy ona jauh sa buleson unang-unang raka na balakangi pe dang boy be ide benna molonga di hatua ni dokon dang boy makar jagal lapok mabain ngenate sudah berbeda, ada masanya. Dang hot HP salilingna martiki do bahkan di dokon nakaningan di ayat na pasapulima songo duhu doar ni jol mana galei. Dang giroko jol mana gogoi, jol mana morai napistari nagalei. Karena memang dalam segala hal pun dia punya keterbatasan. Yang remaja juga ya, juara 1 pun di SMA 1 contohnya, kalau sudah ditandingkan senasional belum tentu. Secara internasional belum tentu. Marhagaleodo, sekalipun dia punya keunggulan dalam dirinya, tetapi itu juga terbatas. Adong do hagalionna jolma nagaledo, dang jolma na marhagogoon, alay nagaledo. Ido bena lambu bagas neng dokonon na dang holan sisi jasmani nagalehita. Molopola songonon udan raganu pare tokindai ngagudang beonna, demam maon, na flu maon, na pilik maun. Ina maala gale pamatang tak. Seiring berjalannya waktu ternyata semakin tua bukannya semakin kuat kita. Alai tabegede panidangionnya kena lebih tua ternyata pendengaran berkurang, tenaga berkurang, tidak seperti waktu muda dulu. Ternyata yang gale nairokonai dang hola pamatang, tetapi juga secara rohani jol managale dohita. Buasa ida ko jol managale. Ay ganup pita dang adong nabuhi paluaho dirina. Aha nabuhi ta pangasahon laho manesa do satay. Adong nabuhi. Dang adong. Songo dia peringasta na marminggu, ringgasta mapahe pelean, songo dia peringasta patu pahon na dengan apakah itu bisa menjadi jalan keselamatan? Tidak. Dang tuki. Dang boi mangalehon haluau dihita galedo hita bakar raholan nasugutan no daniate ngolo ramar pikir romar minggu so tong tono ano idalan apalagi mamulo dong muse persoalan na asing boy do gabi lam gale boy mangasahon pikiran mangasahon sinadongan terpuruk oleh karena keadaan bisa membuat iman kita semakin lemah. Marhagaleo do HP kita, jol managale do HP kita, nama karikoto do HP kita di pangurupion, di hagogoon nasian tuhatai. Dang tarbasi di kita hari-hari ona kamangin angate, isongone do ni hatani debate do galedo yangko daging taon. Saya nabuy do hita madabu tu bagasan dosai. Alani HP dang adong nabuy si pangasahonoton sian diri ni baon diadopan ni debata. Alai Roma musehatan ni debata di ayat 10 itu idokoma.
molojol manakaning nagaledo ibana na satok kido partikian na mole pedo ko dibolus alogo dang tertadabe dengan anay. Karena demikian halnya dengan kita. Ay molonunga marujung siatanon sa holong ni rohata petu keluargai nang jumolo manadiko kita. Ada masanya juga kita melupakan mereka. Ay kon totong do pikir honon dia kena mengulu dang seaka nang borhati se totong di pikiran nang pemolo marningoti lungudo pakilalata. Alay di desa pulipitu ne alay yang kuasini rohani Jehovah. Sian saleleng-leleng na do, rodi saleleng-leleng na. Kalau manusia itu terbatas waktu na, adong tanggal lahir na, adong tanggal moding na, satok kitikina, alay yang kuasini rohani debata, sian saleleng-leleng na, rodi saleleng-lelengnya. Kasih setia Tuhan itu kekal. Dari kekekalan sampai kekekalan. Hot do. Manotong do. Anggo asini rohani debata. Ala idok ko do musi duduk ni turpuki. Idok ko nakaningi asini rohai sian saleleng na do rodi saleleng na diaka na makabiari ibana. Jala hati gorana marnini marnono. Diaka na mangaradoti padan binahenay dohot patu pahon akka patik nai. Dang holani dokun songoni. Alay diaka na mangaradoti patik ni debata, na mangaradoti patik na binahen ni debata, na makabiari ibana. Imana boy mamereng asini rohani debata, sian saleleng ni leleng na, rodi saleleng ni leleng na dingoluna. So nareta bereng matu hadiriot taganuk marsada-sada. Siha biare debatado hita. Siulahon patik ni debatado hita. Tarado tido padan ni debatai. Manang Bartolo Monero hatta do hita. Madalani ngoluon. Sipata mabiar, sipata dang, sipata diingot, sipata dilupahon. Sipata diradoti, sipata do dang diradoti. Ipatudu hodo memang marhaga leo do tutu jolmai. Asini rohana saliling nai idok konakan yang dia kena mangaradoti do. Kasih setia Tuhan dari selama-lamanya sampai selama-lamanya atas orang-orang yang takut akan Dia, yang berpegang pada perjanjiannya dan yang ingat untuk melakukan titahnya. Ido didokon hatani tuhatai. Suku-sukuna asini rohai di leho tuise imanakan yang halus na mangaruti. Nuaing multa suku nakidirita ng majalo asini rohado hita siya debata ido halus na. Ang kodang asini rohani debata ng tajalo dang marpungu hita dison. Dang rohita madok moliati tu ibana dang tapuji ibana di ganup parsobota. Jalan suku-suku muse na mangihut, bohado hita madalani ngolutaon, ala nunga akan naung madai, naung majalo asini rohani debata hita. Keselamatan kita ada di dalam Kristus. Ay nunga di palua hita marhite Kristusi, ala jol managale hita, dang tuk palua dirita. Kita sudah menerima keselamatan itu, nunga beta jalo asini rohani debatai. Atong songo dia mahita ng majalo asini rohon madalani hari-hari ni nguluta. Molo tabereng nakaningani taradoti ma hatana manang patikna. Di episteli nakaningani akan nasihat doi. Poda si paingot do nakaning epistel tay na pinasahat ni Apostel Paulus maradupon Huria Tesalonik. Idoko do disi unang masa di martangiang. Aido hataridaan na. Ala na martangiang patuduho doon bahwa kita bergantung kepada Tuhan. Bahwa kita tidak bisa melakukan apa-apa tanpa Tuhan yang menyertai. Ala ni unang masadi na martangiangi. Akan naporsea ikodo martangiang. Molope dang sepitor boy hita martangiang di jolo ni natorop, ijolo ni luluan, alega nupita komersi hajar do, jala unang lupa na martangiang.
De benalas roha ka manginang ganupita binereng perkembangan ni remaja tate na parpurion lam tutorop na dona sida. Ala sebelum latihan kor saya dipatu pado ibadah singkat adong do dua pembuka sian nasida. Dalam latihan do tongi. Asa mulu haruan nasida maka generasi tak. Sudung itulah kan pertanyaan sektor ala dang buai mabahen tanya. Anggu nga mulai siya naposon na pingadilatik ngalam tudinggan na tujuluanon. Kon iru mul halak batak da. Dang boy ianak koni patoruhon ikod do patibuhon. Jemulo may layla pe bapa manang mama o makna mabahet tangi yang iluluan anggoy mana dang betong da. Ikon nama tampil nama berani nama ikon merhasuru ngadu. Iru mulo dihita. Ala memang iru na dipangido na diturpukon. Molo naung madaya sini rohani debata hidup bener konai hati koran nomor nini marnono bergenerasi berkelanjutan asadang boy HP halak nang madaya sini rohai holat di ibana asini rohani debatai aleko dosa hatu pinoparna madaisa atong buhado carana asadohot pinopar madai asini rohani debata iko papoto hono do ikon ajar hono do iko pasahato do taringo tu debata tu nasida. Songona kaningani dalam pasahato ni namar tangiang mak salah satu caranya berdoa. Alana mulu nasida dihunjuk memang dang pala sedang bina meila sudah berani untuk berdoa di depan teman-temannya. Akan naulina dengga dia manginang. Jala songo dia do muse akan na mangaradution nang madai asini rohon. Marlas ni roha mahamu. Iduna kaning kon bersuka cita lah senantiasa. Madak mauliate ma di atas salhutna. Marlas ni roha dohok madak mauliate dang hola ditiki jupang keberhasilan. Manang kesuksesan, manang ahan nang tahirim. Tetapi dalam segala situasi ma. Ahape nama saya. Senantiasa lah bersuka cita. Senantiasa lah mengucap syukur. Ala memang mulo songon nakaningon bidu 100 toluan ipasaha doon tu akan na terbuangi doon naso terbuang. Ala na terbuangi dang tersuri na sida warhat. Tading dope di Israel akan nang matua, akan na pogos, akan na di fabel, tading do, edang doho na sida ditaban. Jadi nama ngapuli na sida do nang turpukon. Sekalipun begitu kondisinya, mereka harus senantiasa bersyukur kepada Tuhan. Ala adong do pede batana mangasihi nasida. Adong do pede batana manarihon nasida. Na pinangido ni debata setia matu ibana. Bertobatlah bangsa itu. Terbuang pinasida lantakangi rohana do. Nasu setiai. Tapi ketika mereka mau kembali, mereka akan kembali menikmati segala kasih setia Tuhan. Enang manang mangapuli kita saluhna. Mana memperkuyu kita saluhna karena kita punya Tuhan yang kasih setianya dari selama-lamanya sampai selama-lamanya. Jadi holong ni rohani debata imana mangapuli kita, nama pergugui ho kita, napa tahu ho kita madok moliati di segala sudi kondisi ni parngulota, napa tahu ho kita marlas ni roha sekalipun perjalanan kehidupan ini sulit, mata rohani kita dibukakan. Oleh karena kasih setia Tuhan lewat tuntunan rohnya dalam setiap pribadi kita masing-masing. Alania kamanginang hot memangula todine debata di kita asalam tadai jala asalam tahalasun sude asini rohani Jehovah nahot rodi saliling nililingnei. Kita manusia yang panah punya Tuhan yang memiliki kasih yang kekal. Ikon idolas ni roha dohot pos ni roha dihita madalani ari-ari ningoluta. Amen martangiang mahita. Moliate madi hoale mang pardinggan basa di hatam na kotangyo kami di bagasan minggu sadarion. Di paingoto do hami jol managali do hami salhutna. Parsatoki na dongulu namion. Alayunang magabilang mabiyar hami manang madaw siyako. Ay boto hami hodo debata nami. Para si rohana sumurung. Nahot do asini roham rodi saliling-liling na. Pakaholong imi madihami na patuho kami saluna madalani ari-ari ningulo nami.
asa huraduti hami hatam, huraduti hami padamu, jala mangului hami tuho saliling di pardalanan ni ngulu namion. Kupasatami daging nang to dinami tuho, nang sude keluarga nami pe, nang ruas ni huriam, nang akan aku malia kami pe lemang pardengkan basa. Asa tungasi ni rohami madoho tolong ni rohami, napay huti utami di pardalanan ni ngulu nami. Ganu pakana masa di ngulu nami, salam pataw hami saluna laho mangida kapabayana muna balgay. Oto kami ali Tuhan rotu jolom, marhiti ganup tangyang nami mangido pangurupion, jala madok muliati di sudia kapabayanamu. Asima roham di hami alemang pardengkan basa, diragam niya kaulaw ng pinasahatmu to hami, sayo manamadungani hami laho mangulahoni, dalam mo may manggadaya kapasupasum, itong atongani pardalanan ni ngulo nami kanup marsada-sada. Di bagas sa tikyon totong humalat ako kami, ima di basa-basam na mga leon sa dadadanak bur, itong atongani keluarga amang siringo-ringo, inang bur siya turi. Ibur magodang ma dagdanaki, jala totong lam di bagasan hay pason, dohot las ni roha dohot pasu-pasum ma keluarga, dalam mo yamang pardengkan basa mamasu-masu salut akka, naong tinopam tarlumubi ma di tunga-tunga ni keluarga mang siringo-ringo inang bur siya turi. So ngoni nang disudia karuas ni huriam na di bagasan pemulihan manang parsahiton di tikyon dia manami amang situa junjungan siregar nang so ngoni dia anak nami sikola minggu beram hutagalung nang nasuhaku ara kami kanuk marsada-sada na mga do piyaka parsahiton manang di bagasan pemulihan di tikyon. Sayo manamad daw ni sudia ruas ni huriami asa hupuju pasanga pami ho ala hodo lemang pardengan basa haro roan niya kahamalumon itong atongan ni pardalanan ni ngulu nami. Nang disudia karuas ni huriam mula dong na di bagasan tikyon na mga dopi ragam niya kahamolon itong atongan ni pardalanan ni ngulu ni nasida sa humali amang pardenggan basa na mga ligon haguguon nang na mga ligon pakirimon sa ipatudo dalan akasidalanan ni ruas ni huriam asa toto kami lemang pardenggan basa hot ibagasan ha porsyon nami tuho. Nang dia kapakirimon nami, dia katangiang nami, dia karancana nami peganu marsada-sada, nang keluarga, nang huriam mope, upasahata mi mahola tu bagasan, asi doho tolong ni roham. Nang dia karuas ni huriam na berulang tahun kelahiran, nang na berulang tahun pernikahan pe di bagasan samingguon, totong tutangamu pasatami, lamar tapa mahai pason, lehono munang gajang ni umur, totoo nga lemang pardenggan basa lehonom munang akar ragam ni pasu-pasumi asa ganu pamemarlas ni roha tarlumobya ka ruas ni huriam di sudia ka nabi na henmu itonga-tonga ni pardalanan ni ngulu nami tonga-tonga ni keluarga pe salam tabay holong ni roha nasyako asalam tama lemang pardenggan basa madok muliate ni rahut ni holong ni roham duganup aka keluarga Kristen nang di tonga-tonga ni huriam maka bebe balik papan baru pe disudiaka program na rutin pe nang akakasiluwa na naing akasi ulahonon ni huriamon hupas hatami to totong di bagasan hasadaw ni roha parhalado nang akapanitia pe nang sude ruas ni huriamon asa mardalan doho denggana kaulaon doho program tarlemobi mega be hasangapon di guar munda bade jala dalan nami mayali Tuhan lam manada akasilas ni roha nang akapabayanam itu ngatongan ni ngulu nami secara pribadi keluarga nang huriah mope nang dinamulak bepeno kami siap bagas coromon homa lemang pardenggan basa na mga ramoti hami di pardalanan hipasami satu kanup akabagas nang inganan si tujuan nami pe nang di bangso nami Indonesia pe totong hupasahatami to ganup akapamarita nami hoa lemang pardenggan basa na mga leon hipason habis suhon dinasida nang roha biar miraho asa marhitei saluhu na lemang pardenggan basa totong di bagasan hademakon bangso nami laho manguduti aka pardalanan na tarlumobi manang hami narong di balik papanon mardame sona kami pamareta nang sude masyarakat na tinggal di son mauliate ma di sude pakaholong ngemia lemang pardenggan basa dia katangiang nami sigano pari nang nahupasatami di bagas joromon tungasi maroham lahu patulusone lahu tumangihoni di bagasan ari-ari ning ulu nami mangasahon anakmu Tuhan Yesus Kristus martangia kami tuho amin. Tapapunguma amplop dana lahu mendukung operasional ni huriat tamanginang huhut mahita maredesian buku di nomor 120 sada
Taide homa ayat patuluhon jongjong mahita salhuna. Sai palu ama ruasu siana saholomon sian ruhana gimpin sambing ma'ali Tuhan lasni rohani puguan najumu junggarmi najumu junggarmi. Tatangnya ko mapeliata ale debata amana mina di banua gijang hodo haroroan ni salhut selehon lehon nadeng ganda hot nasa ulibasa na mauliutus ho pasahatami masian nan lehon mitu hami pelian nami tuho sejalo mege bebna hucus di jolom paso me jala ramoti asau parasia kami pelianon pati bulhon harajon mritongatongan ni huriam dohot di portibion buhai marohanami marhite-hite todim asalam mutada hami godang ni seleho-leho mitu hami asalam girgir hami madok moliati tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami amin. Nasana di lehoni kumilo di pamataku hosadot kukuki nori salut warnaku upasahat hidupku nasa satu Ale yang manamina di banua kijang, saya benar badia maguharmu, saya roma harajonmu, sesawat maulo roham di banua tongon songon na di banua kijang, lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, sesama dosa nami, songon panesa nami di dosa nidongan namar dosa tuhami, una kami togihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Ai ho dona puna harajan dohot hagomun rodi hasangapun saleleng nileleng na di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan debata mahita di sodako Tuhan debata bohina tuhita jalasi marohana midahita di dopako Tuhan debata bohina tuhita
jala di pasahor hon madamena tuto ditabe. Amin.